Hello family, today we're bringing a little bit of chorrera to Atlanta. Vamos a traer un poquito de chorrera hasta Atlanta, así es. We are going to make chicheme. Vamos a hacer chicheme chorrerano o panameño, Panamanian Chicheme. But before we keep moving, don't you forget to like, comment, subscribe, and share this video. No se olviden de compartir, comentar, suscribirse y poner like en este video. Así que ¡vamos! The first step is to wash the corn and to leave it soaking, preferably overnight. El primer paso es lavar el maíz y dejarlo remojando a través de la noche. We're gonna put the corn in a pot and we're gonna make sure that the water is covering all of the corn. Vamos a poner el maíz en una olla y vamos a asegurarnos que quede todo el maíz cubierto con agua. Cook for 1 hour on medium heat. Cocina por 1 hora a fuego medio. Now we're going to add 1 cinnamon stick. No se olviden de agregar una raja de canela mientras que cocinan el maíz. Check the water level to make sure that the water is always covering the corn. Asegúrate de que el agua siempre cubra el maíz. Stir the pot to make sure that the corn is not getting stuck to the bottom of the pot. Revuelve el maíz y asegúrate de que el maíz no se esté pegando al fondo de la olla. Now we're gonna check if the corn is easily squashed with a spoon, with a fork, or with your fingers. If you're gonna do it with your fingers, make sure you let it cool first. Vamos a hacer la prueba con una cuchara o con un tenedor como este. Puedes hacerlo con tus dedos también, pero asegúrate que el maíz se enfríe primero. Now we're gonna prepare the chicheme. We're gonna add all of these ingredients. Vamos a preparar el chicheme y agregar todos estos ingredientes. We're gonna add 25 ounces of water. Vamos a agregar 25 onzas de agua. Now we're gonna add 1 can of evaporated milk. Vamos a agregar una lata de leche evaporada. We're gonna add 1 can of condensed milk. Vamos a agregar una lata de leche condensada. The challenge here is not to eat the whole can before you put it in the pot. El reto aquí es no comerse toda la lata antes de usarla en el chicheme. We're going to add 25 ounces of milk. Vamos a agregar 25 onzas de leche. 1 teaspoon of cinnamon. Una cucharadita de canela. 2 tablespoons of vanilla. Vamos a agregarle 2 cucharadas de vainilla. A dash of salt, una pizca de sal. And 1 dash of nutmeg, una pizca de nuez moscada. Stir after every ingredient. Mezcla después de cada ingrediente. Now we're gonna cook the mixture for a couple minutes. Vamos a cocinar la mezcla por unos minutos. It's ready, ya está listo. You can enjoy it warm. Puedes disfrutarlo calientito de la olla. Or you can also serve it cold. Puedes servirlo frío. This is for the camera guy. Esto es para el camarógrafo. The moment of truth. El momento de la verdad. Vamos a ver. It's so good, baby. I made chicheme. Hice chicheme, okay? That was my first time making it. I wasn't sure. We have dinner. This is basically a full meal. Básicamente es una comida completa. It's so good. Nunca lo he probado caliente. I've never really tried it warm, so I'm gonna try it right now. Let's see. It's so good. Así como que te abraza. It really hugs you from the inside. It's warm. It's so good. Perfect for this weather.
Is there a recipe you want me to try to make? ¿Hay alguna receta que quieres que intente? Leave it down in the comments below. Déjamelo saber en los comentarios. I gotta figure out how to take some of this to Chorrera so my tías can try it. Tengo que ver cómo le mando un poquito de esto hasta Chorrera para que mis tías lo puedan probar. So I'm gonna figure that out while I drink some of this. Voy a ver cómo hago eso mientras que disfruto de un poquito de chicheme. Eso es todo por hoy. That is it for today. Thank you so much for watching until the end, and I'll see you next week. Bye! Nos vemos la próxima semana.